minu jaoks on suur au rääkida Jumala tõest ja eriti sellise teemaga, mis on õndsus. Sellepärast õndsus ongi, see on tulemus, vaimuliku vilju tulemus. See on viimane selline seisund, et inimene saavutab oma usu kaudu. Usk ongi see põhi, millest kõik algab, sest kui me usume Jumalasse, me saame oma hinged ka päästa. Jumal on nii surma kui elu isand. Ta on ise õnnistegija. Ja vahel küsivad, kas inimene saab õndsaks, kui ta palub oma patud Jumalalt andeks. Muidugi, see on juba algus. Usuga Jumal päästab inimesi, kui tema on nõus lahkuda oma pattudest ja samuti tema soovib meelt parandada ja sellega ta püüabki saavutada Jumala tõde. Mis on väga oluline selles teemas, et meie ütluses Jeesus Kristus juba kulutas välja tervese mõiste, õndsuse mõiste. Ma hea meelega loeksin see Matteuse evangeelium 5. peatükk. Õndsad on need, kes on vaimus vaesed, sest nende päralt on taeva riik. Tähendab, nende südames, nende hinges ongi koht Jumala vaimule. Õndsatud need, kes on vaimus vaesed, see tähendabki, et lubab inimene, et püha vaimise tegutseks tema sees. Õndsad on need, kellel on nelg ja janu õiguse järele, sest nemad saavad küllaga. Õndsad on halastajad, sest nende peale halastatakse. Õndsad on puhtad südamelt, sest nemad näevad Jumalat. Õndsad on rahutegijad, sest need hüütakse Jumala lasteks. Õndsad on need, keda õiguse pärast taga kiusatakse, sest nende pärast on taeva riik. Õndsad olete teie, kui teid minu pärast laimatakse ja taga kiusatakse ja teist valega kõiksugust kurja räägitakse. Olge rõõmsad ja hõisage, sest teie palk on suur taevas. Just samamoodi on taga kiusatud ka prohveteid enne teid. Ja mõned huvitavad küsimused, mis on täna esile tulnud. Näiteks küsivad, mis saab siis, kui inimene usub Jumala taga on tahte juetu, et lõpetada pattude tegemine ja ei suuda oma patte kahetseda. Kas tema ei saa siis õndsaks, kuigi ta ju usub Jumalat? Vaatake, kuidas sõnastada küsimus, see on väga-väga oluline. Sest me räägime Jumalast, Jumal on vaim ja kõigepealt näiteks Johannese esimesed sõnad on sellised, et alguses oli Jumal, Jumal oli ise sõna. Ja sõna ise enesest tähendab väga palju, sest meie mõttedest palju-palju sõltub. Meile antud näiteks vabadust. Aga see vabadus võetakse kohe ära, kui meile antud vabadust kuritarvitame. Samamoodi saab võrrelda, keegi ütleb, mul on autojuhi load, aga me peame ikka järgima liikluse eeskirja ja korra. See tähendab, et punase tule all tuleb seista, mitte näiteks ületada ristmikuses. See ohutab juba enda ja teisi elu. Samamoodi on poliitikud või valitsejad, rahvas annab oma häält, aga nemad ei saa need volitused kuri tarvitada. Täpselt samamoodi, kui me oleme juba kutsutud Jumala poolt, see ongi suur usaldus meile. Ja see on samamoodi Jumala armastuse vili, et ta armastab meid nii, et annab igasugused võimalused kõigepealt meelt parandada ja jälgida teda. Ja keegi
kes natukene soovib süveneda, arvab, et jah, me armastame inimesi, aga mis siis, kui ma ikka ei saa oma patudest lahkuda? Siin on ainukene üks selline lahendus. Me teame, et armastus on kõrgem selline seisund, kui sina jõuad olla nagu Jumal, sest Jumal ise on armastus. Ja teate, on olemas asted, eriti kirikuõpetuses. Teate, kirikupühakud Armeenia kirikus on Grigor Narekatsi, Grigor Tatevatsi, igasugused. Meil on väga palju õpetused, mille järgi on kogutud suhe Jumalaga. Ja need asted on loetletud Uues Testamentis. Näiteks ma natukene võrdlen, mis on vaja, et saavutada armastust. Kandke selle sama pärast kõige pidi hoolt ja osutage oma usus vooruslikkust ja vooruslikkusest tunnetust, tunnetusest taltumust, taltumusest kannatlikkust, kannatlikkusest Jumala kartusest venna armastust ja venna armastusest armastust kõikide vastu. Ainult siis, kui sina läbid need kõik asted, jõuad armastuseni. See ei ole nii lihtne. Iga päev meil on vaja suhe Jumalaga ja suhe tähendabki palve. Jeesus Kristus isan, tema ise väga vajas need palveid, sest ta ise oma ühendust hoidis palve kaudu. Taeva isa tahe täitmiseks maa peal. Ja kui Jeesus ise palvetas, kes meie oleme, et mitte palvetada, ja Jumala sõna ongi selle palve allikas, sellepärast tema annab meile võimaluse tunda Jumalat, sest Jumala kõrgem kesk ongi armastus. Me räägime praegu vintsusest. Vintsaks on need, kes saavutavad sellise seisundeni, et nad saaksid tõesti armastada siiralt. Jeesus ütleb, paljud räägivad isand, aga nende süda on kaugel minust. Isegi ta võib öelda, ma ei tunne teid, kus kohas te tulete. See tähendab, et me peame väga tõsiselt suhtuma meie olukorraga, kui meil on sisemine vajadus pöörduda Jumala poole. Pandemia aeg, piirangud, olukord on muutunud. Paljud soovivad lootust ja lohutust. Meil on tõesti kaotused. Inimesed surevad, paljud haiged meil on. Aga usk tugevdab meid. Sest ise Jeesus Kristus on õnnistegija, ta on tervendaja ja tema tervendab ühe hetkega. Ja alati meil on meeles, kui sellised juhtumid keegi hüüab Jeesus, isand, aga ta küsib, mida sa soovid, et ma teeksin. Järgmine küsimus oli, kas sa usud, et ma teen? Siis ole tervek. Terve. Ole terve ja sinu usk tervendabki siin Jeesuse Kristuse kaudu. Oot praegu on veel sellised head ajad, et me saame need katsed läbida, meie usukatsed. Et me saaksime olla truu Jeesusele, truu meie kirikule, olla hea tegija. Ja ainult tehes head saab olla ka õnnelik ja muidugi tulevikus, kui me saame tunnustada, et me oleme juba taevariigi elanikud, siis me saame ka õndsaks. Me saame kõik Jeesuse Kristuse läbi, kes teeb meid vägevamaks. Petruse kiri Filiplastele 4.13. Ja väga tihti kõlab selline väga hea sõna, et tahtes teha head, leian seaduse, et mul on kalduvus mitte teha hea, ehk vahel kurja. See tähendab, sellest räägibki Paulus oma kirjas roomlastele. See tähendabki, et me vajame Jeesuse Kristuse vägi. Ja Jeesus Kristus ongi eestkostja. Tema ongi see viina Maria puu, eks ju, me oleme tema oksad. Ja me peame viljad tooma. Mulle väga meeldib, et kirjutatud nii, et ise aednikuks on Jumal. Meie taevane isa tegeleb meiega.
aga me peame jälgima Jeesus Kristus, tooma need vaimulikud vilju. Järgmine oli selline veel küsimus. Keegi ütleb, et jah, ma olen võimeline kõigi planeedi maa inimesi armastada, aga ikka ma ei saa mitte pattu teha. Kas siis ma saan olla ka näiteks õndsaks? Teate, siin on vastuolu. Ei ole võimalik armastada inimesi, kui sina ise ei ole meelt parandanud. Alguses ma rääkisin, et need asted armastuseni on nii palju, et sa ei saa armastada. Lihtsalt ei ole see võimalik teha. Armastada saab siis, kui sina tunned, mis on Jumala tahe. Ja sina usud Jumalasse. Kui sa usud, siis armastad. Ei ole võimalik armastada, kui sinul on puudus usus. Ja Petruse esimene kiri, peatükk 3.12. Isanda silmad on õiglaste poole ja tema kõrvad on lahti nende anumistele, aga isanda pale on nende vastu, kes teevad kurja. Näiteks uhked inimesed. Ja üldse, kui keegi juba pattu teeb, siis Jumal on nende vastu. Ilma Jumalata ei ole võimalik kedagi armastada, midagi head teha. Silmakirjad seda saab, aga see on juba iseenesest patt. Mis veel mulle meeldiks siin kohal, et ühest ja samast suust tuleb õnnistamine ja needmine. Nii ei tohi olla, mu vennad kirjutab ikka Jakobuse kirjas 3. peatükk. Kas allikast keeb ühest samast soonest magedad ja kibedad vett? Mu vennad, ega vigipuu saa kanda õlimarju ega viinapuu vigimarju. Nii ei saa ka soolase vee allikas anda magedad vett. Mis see tähendab? Et kui Jeesus räägib, et mina olen teeline viinapuu ja mu isa on aednik. Iga oksa minu küljes, mis ei kanna vilja, lõikab ta ära ja iga ühte, mis kannab vilja, ta puhastab, et see kannaks rohkem vilja. See ongi Jeesuse Kristuse sõna. See tähendab, kui oleme kutsutud olla Jumala oma taevariigi elanikud, siis me peame olema ka samamoodi true lipuni. Muidugi küsadused tulevad, aga Jumal, Jeesus Kristus oli ka näiteks 40 päeva kõrbes küsaduse all, aga kuidas ta vastab? Vastab Jumala sõna kaudu. Sellepärast me alati oleme julgustatud lugeda Jumala sõnad, käia kirikus, palvedada, mis on meie jaoks vaimulik vägi. Selline veel küsimus, et väga hea oluline küsimus, kas muud sakramentid, näiteks ristimine ja armulaud, peale pihtimise sakramenti on inimese õndsaks saamiseks vajalikud? Sõna vajalikud või mitte kindlasti vajalikud, sellepärast ei ole võimalik olla õnnis, kui sina ei ole ristitud. Mina rõhutaksin paar asja, et näiteks paljudes kirikustes on sakramentid, Armenia kirikus on 7 sakramenti ja nende hulgas ongi ristimine ja armulaud. Ristimine tähendabki, et pöördumine Jumala poole. Näiteks Jeesuse Kristuse kaugel sugulane Johann Ristija, kui Jordanis ta ristis. Ta meile paranduse ristimisega ta ristib veega. Ja me teame, see ongi meile parandus. Ja see ongi uuendamine, see on uue elu algamine või algatamine. Sellepärast püha vaim langeb nende peale, kes ristivad ennast. Selle nimel oli kirjutatud, et püha Johannes ütles, kui mina veega ristin, siis kes minu järgi tuleb, ta ristib vaimuga, püha vaimuga ja tulega. See on Jeesuse kohta niimoodi kirjutatud. Tähendab, mis on veel oluline, uuesti sündimine. Keegi ei saa öelda, et ma pärin taeva riigi,
kui ta on sama inimene, kes on pärinud Adama või Eva patud. See tähendabki, uuesti sündimine on vägev tingimus. Ja ristimise kaudu, sakramenti täitmise kaudu me saamegi taevariigi kodanikuks. Samamoodi armulaud. Jeesus Kristus ütles, et tehke seda minu mälestuseks, sest ta andis oma elu meie kõiki päästmiseks ja see ongi suur ohver. Ja ei ole võimalik isegi ette kujutada, missugune valu ta tundis, mitte ainult risti peal, selline alandamine, eeramine. Ta tuli ju meid päästa, aga inimesed olid ikka kurjad ja kurjuse juures nad valisid kurjus pigem kui näiteks pühadus, kui headus, kui armastus. Jeesus ohverdas ennast, et me oleksime ka õndsaks, sellepärast õndsus tulebki sellise tunnega, et me elame tema pärast, sellepärast Jeesus ütles, kes annab oma elu minu ja minu evangeliumi, ehk hea sõnumi, et siis ta leiab ennast, tähendab, meil on see pärg, mis on tulevikus taevariigis, ootab meid, nagu Paulus räägib. Ja viimane selline küsimus on väga minu jaoks ka samamoodi oluline. Paljud küsivad, kas vana testamendi patriarhidel, ristimata lastel ja Okeania pärismaalastel on ka lootust pärast surma Jumala juurde jõuda. Ma ütleksin, mitte lootust, vaid võimalus. Sellepärast esiteks me teame vanast testamentis, et mõned, näiteks prohvetid, Enoch ja Elia, kohe nad on taevasse võetud. Enoch oli enne veeuputust peale seda. Elia on väga selline suur prohvetlik kuju, kes pidi tulema ilmuma enne Jeesuse Kristuse teise tulekut. Ja Eljaga väga palju imesid on seotud ja ta oli võidnud selle eest, et inimesed, meie kõik oleksime truu Jumalale, ainult kumardaksime teda ja oleksime tema omad, mitte ebajumaladele. Näiteks praegu raha ja teised himud, maailma himud või segavad lihtsalt, kiusavad lihtsalt olla Jumala omad. Sellega ma ütleksin nii palju, et isegi Jeesuse kohta öeldud, et tema ise läks ja jutlustas neile, kes oli isegi ennem surnud ja te teate, et vaimusta oli elav Jeesus Kristus 3 päeva jooksul jutlustanud. Ja mis on praegu oluline teada saada, et kes on oma südame tunnistuse järgi elanud õiglasena, et elanud nii, et südame tunnistus on puhas. Eletate kohe alguses me rääkisime, et vintsad on puhtad südamelt, südames. Tähendab, et väga oluline, kui Jeesus Kristus teine kord tuleb maa peale, siis kohtu ala lähevad ainult need, kelle südame tunnistus ei ole puhas. Aga need, kelle südame tunnistus on puhas, siis ei toimu kohut mõistmis, sellepärast nad on juba vaba. Nad on Jumala vaimus vabanenud. Nii saab öelda, et palju inimesi, kes võib-olla teist ei ole jõudnud isegi kirikus olla või rista ennast, aga täna saab öelda, et nende südame tunnistus päästabki neid, sellepärast see ongi koht suhe, kus on võimalik suhelda Jumalaga, koht, kus on tagatud suhe Jumalaga. Sellepärast see koht alati peab olema puhas. See ongi meie südame tunnistus. Mis nüüd jääb öelda, et Jeesuse meie jutluses ongi õndsad on puhtad südamelt, sest nemad näevad Jumalat. Muidugi me oleme õndsad siis, kui me näeme
näeme Jumalat. Ja Jeesus ütles, kes näeb mind, näeb ka Jumalat. Meil on olemas eestkostja Jeesus Kristus. Ja lõpuks ma tahaksin öelda, et vägevam palve ongi meie Issa. Vähemalt iga ühe jaoks oleks see selline vägev hümn, armastuse hümn, sest nagu Paulus kirjutab, nüüd jääbki usk, lootus ja armastus. Kõigem on armastus ja mina lõpetaksin ikka meie Issa palvega. Sellest ükskord inimene ütleb meie Issa, alustab ja lõpetab meie Issa palve. Tema süda juba läheb Jumala poole kohe pöördub ja ta saab täpselt teada saada, missuguses seisundis ta võib, kas ta saab olla õndsaks või mitte. Haid meel võr helgineses surbi eritsianungu, jeges tsearkajutjungu, eritsi kamku võrbes helgines jev jergini. Saats meel hanapazur, turmes aissur, jev toogmes pardis meel võrbes jev mektoomides pardabanats, jev mitanirz mees iportsutjun, alpärgiaz mezi čare, Ikoi arkaütjun, Jezurutjun, Parka, Vidyanes, Havidenit. Amen.